Hell, sinufuna ndiziwe koma ndifuna ndingokuzaonera kuti chibwezi chako chikugwirisa ntchito. Ngati utafune uthe kupitiriza ndemwe koma ine nangokulangiza. Nthawi zina umaganiza ngati uli mchikondi ndi munthu osadziwa kuti munthu uyo amangokopeka nawe chifukwa chakuti amaona phindu lochuluka mwa iwe. Mu video ya msiku lalero muphunzira bwino ndithu mmene zimakhalira, mmene zimachitikira wina akazindikira kuti nzakeyo ankamupuleya, komanso tikhala tikulula maganizo apatali zimene wina aliyense amakhala akukhumba pasi pa mtima zitachitika kwa ex wake. Aiwe, tasuka yo. Ufuwa teje zele listi ya papeta 5 bwana. Ase, mtu jade rudi. Yewe, zuka. Leti mkure jure. Okuzeze mkakomori. Kuda wagulu. Jo muni mejani jani kwa wagulu. Oho, dikira chiziwa. Vuta ye mukumatenga. Jo juni wala kwa. Yeah. Mukumatenga na mabwana kumaenda nao. Dikira muchiziwa. Hero bwana. Chito jare apa ya take up tujare pa pa date after tamugwira. It's gone. I can't hear about it. Children fed it at all. Children did a great fail. Boss, want to just stop it? Iwe, tazuka yo. Tazuka. Mtu jari na mene. Kida se jo, umba wewe fanya nasi. Oh, iwe tati sobana. Mwamuzuza sister waine. Mwamuzuza sister waine. Mabanga makani bana. Rongo sola bwino bwino wewe. Umamuna miza urumu kwatira. Iye kumabandrama kuteni kwatu. Mastena makao kudandaula. Jo, ngono kulikira jo. Jo, please. Ay.
Kuyamba kumene kwa chibwenzi kwa Alice ndi Mada ankamvana, ngakhale kuti Alice anali ocheperako usinkhu poyerekeza ndi Mada, anthuwa ankamvana kwambiri, ngakhale kuti panali gapu yoonekeratu ndithu yosiyana pa nkhani yokhuzana ndi zachuma kwawo kwa Alice ndi kwawo kwa Mada. Alice sanazitengerere chifukwa chakuti ankakhulupirira ndithu kuti Mada amamukonda mmene alili, ndipo Alice anasekera makutu posankha kusamvera za munthu wina aliyense. Hello. Zapo. Ani wasiwasi. Oh. Yeah. Ile tunakuja basi wangu pesa kayo chini ndiye basi. Oh. Na niye serika jikera ndipo mena pesa ni mwaiba. Read this music. Inepayundi maziva okwanira koma nkuteka mwina umalingalila mtima umalila kutikugira ngosowana limami Mnosa kutendera me zimesa ni madiga yizo kuti tikumanye pandeka tininga zipange kuti tikumanye ndiwo pachani kulubere kwatu obviously anisa kwatu ndi kwanu ase ndimo pachani yere kuti usatengere kuti mwagu usibwera nazona ndote akulira ndemba kubwera kumana ukuze wanu zimakhala ndi pressure kwa mimi kwanu ndi kwatu ndikosiyana kwa mimi usatengere zimenezo nazona okay sawa nazona ndiwo kwambiri mixe ni makalo ni mantha kupembera phone zola usabakha ni mantha palibe phone yanga amaitenga ndiri maopa manga mantha manga ni masinya uyanjani usomaopa nazona ndiri mauponda kwa mimi ile sona kuponda ngam ndipo kwambiri ndiri zakhobera mura mwezi zapangise ukwati nazona samangu kama zola mpha kuthile mo ndipo ikunena zona ile unazipeleka kwa hiyo yesu nazipeleka so kwa hiyo nanga ifona ino ngasamani usamani apena usamani yankafona nefona ngathawe zinayi makhala kuti ili pashaji tiona nsogo mine zingakhale bose batikhumudisa Ponde ponde uyende ka ulendo mwina kunchisi mwachisisi kotine baby siningafikeko utakumana ndiye muna aja owala ndiye mwina kukumwetulila kukunyadila ndikukusilila kodi hani neno sandikumbukila mwina siku lino liko weka weka mumuno chili chonse kumakufuna ukusatila ukukakamira kodi hani lonjezo sakumbukila koma ndingofuna kukulimbikisa kokutineyo mtima mwanga ndikunja kwanga ndisosiyana chikundi changa pai ndichoona ukamakhala ngati sukuona enaso kumandikonda ngati kongo lakulibe unjaku kumandifuna zije zopanda maliviso kuti ukongola samala busunga ukamakhala ngati baby kumandikonda ineyo kumandifuna zije zopanda maliviso kuti ukongola samala busunga kodi kukonda ine baby ndi chisango chako. Chinali chibwenzi chokhazikika chimene aliyense ankachidziwa makamaka kwawo kwa Mada. Julie anali nsikana amene analibe thukulo.
Juliet yeye ndikaende kufoto kuzile. Mbona kumbuka kama yachifanya? Ai Juliet ndikaende kupasa. Ndikaende ndilongosole edo. Na tena ndilongosole. Ndikaende ndilongosole. Sunga zole ubali wa hiyo nini mwana wajo kuzo. Unganimza kuti chani? Ndikuza kuti sunga zome mabanga za mwana wajo machana sendiwe. Andimva? Unganimza kuti chani? Ndika defani kulongosole ato. Andimva? Ndisheni ndikulongosole leno. Sasa nje baya. Andazi tijani. Andazi ndiliba chibwezi bana ndize kundende. Chonje mananga. Muzifika bwino man muzikanga nini bwezi lako wewe unemve so mwafikia hapa kwanga tu akawafika kwa ndani kwa wangu ngolo wako ulisia siko Mtima mapweteka modern chikondi tu chibo imene hapa mistake wewe modern panopo unase kusama zaine unango mgranzi ndisika nocha kamwana kacha panopo unanditeka nthawi zonse akakumana ndi mada zokuti kaya mada ndi ochenjera kaya amatha kuyankhula zinthu zonsezo analibe. Julie anali nsikana ekhayo amene mada ankamuopa komanso ankamukonda ndi mtima onse mopanda. Ndera papa ndifanda mameshi ndikamangise muti. Sisi yake limene la se munhu wanga mange meshi sake. Kwa chikulu kumeneko. Osadandolo nazo timenya propose kwa mwana wacha ndotandigera ndoti mwina mawa ndikutumizira. Kama khanda mzizi wako. Baba nasiya maskini aku ali kufunda ndi apa ndikapange ndikaphike ndikabeke somazi serious tikusiyana serious baba ndikubeza ninthawi yabwe ndipera chamma 2 ngodi ndikusowa rumani ineso basi tona siyo Hello, sinufuna ndiziwe koma ndifuna ndingokuzaonera kuti chibwezi chako chikugwirisa ntchito. Ngati utafune uthe kupitiriza ndemwe koma ine nangokulangiza iweyo wangokugwirisa ntchito basi. When I remember we, Mami Ululu, Angela, wherever you are. Kwa kuswedwa mtima kwa Alice kudamusokoneza mpaka na mulongo wake amene ndi Joe anafuna kutengera lamulo m'manja mwake kufuna kumuonesa nyamata amene dzina lake ndi Maya kulankhula kuti ifeyo ndiwo ene ake amene tikhonza kukuswera mtima pokuonesa mbonaona. Samsorese Usauri panova madam anga naulija. I don't know so mano ndizobanda nyishilo mukuzongozera bali. Zobanda nyishilo zimene zo. Nankatiza wadi na vazo tsazo na vazo maka mfutsazo tiza. So bano mesi. Oda se muyanga mafuna jani. Aya se sizori mpaka lilejia uwenya na. Ndi kufusa adu. Ndikumpana. Ndimone kopheka neo. Ndimone kopheka neo. Azini ndimone kopheka neo ase. Ase ize. Ndimone kopheka neo. Tangonya ndimone kopheka. Yagari gambirane. Pheka khani ndizokambirana. Tiyo gambira mwana. Phaka ndakutikira wamve. Kwambia leo. Andive. What's up, man? Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Hi guys, zina langa ndine Rebecca. Ziko mokwambiri chifukwa mnali pamene bokuona episode yathu ya siku la lero. Tikupemphani so William mtakhale so pamene tikutulutsa episode ina. Yeah!